Mwene kĩvĩla wa kamitii ka budget mbungenĩ ya katĩ, Ndindi Nyoro, nĩwakũlya mĩvĩa kĩvathũkany'o yĩkĩĩthye nĩyatũmĩa ilovia sya kũthĩnĩkĩa mbanga kana emergency funds kavindanĩ ka mbua mbingĩ yĩendee na kua nthĩ yonthe, ona mbee wa ilovia ii kũvĩtũkĩthw'a nĩ mbunge kĩthitonĩ kya kwovosya mathayũ ma ene nthĩ. Nyoro aneenea kĩĩ kyathĩnĩ kĩmwe kya harambee kanisanĩ wa Katoleki wa Kwa Ĩlũũ, wodinĩ ya Kyome Thana, Mwingi West, vala waweta kana ayũmbe ta makwata mbau mwolooto ũũ na kũvĩtũkĩthya ũtũmĩi wa ilovia ii. O ta ũu nake mũyũmbe wa kĩsio kĩĩ Charles Nguna, ũla eĩthoketye mũyũmbe wa Kiharu, nĩwakũlya silikalĩ yĩkĩĩthye ene nthĩ ala manaaisye endwa moo mbanganĩ ya mbomu kũya Elwak, kauntinĩ ya Mandera, nĩyamaĩva o ũndũ ũmwe na kũũngamĩa ngalama ya ala me sivitalĩ. Lina Mũsangi nĩwatũmbanĩsye livoti. Nĩa kyathĩnĩ kya umya wa kwaka sukulu kanisanĩ wa Saint Benedict kĩsionĩ kya Kwa Ĩlũũ wodinĩ ya Kyome Thana nĩ Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua. Mwene kĩvĩla wa kamiti ka budget, na ũla yĩngĩ nĩwe mũyũmbe wa Kiharu Ndindi Nyoro, nĩwaweta kavindanĩ ka mbua ĩendee na kua na kũete mawanangĩko kũndũ kĩvathũkany'o va nthĩ ya Kenya. Mĩvĩa kĩvathũkany'o nĩna ũthasyo wa kũtũmĩa ilovia sya kũtetheesya kwa mĩtũkĩ kavindanĩ kala kwaumĩla mbanga, no kenda kwovosya mathayũ ma ene nthĩ. Aweta kana mbunge ĩkavĩtũkĩthya ilovia ii ona ĩtina wa ũtũmĩka kwĩanana na mĩao ya katiba ka nthĩ ĩĩ. Tumehakikishia serikali angalau kuna pesa ya emergency ya kulinda Wakenya wakati kuna maneno kama mafuriko. Hiyo pesa wakiona haitoshi, mimi kama chairman wa budget nawaeleza, nyinyi tumieni pesa hata ile haiko kwa budget, kwa sababu sheria inaruhusu serikali ikipata emergency inaweza tumia 10% of the budget under an article we call 223, alafu watafute bunge baadaye, bunge ifanye approval. Kwa hivyo mawizara zote ambao wanahitaji fedha ya kusaidia Wakenya wakati kama huu wa emergency, please go ahead and spend the money, and I assure you as the chairman of budget that the Parliament of Kenya will approve all the expenditure that is going into helping Kenyans wakati huu wa mafuriko. Pia nataka niwahakikishie, kule barabara zimeharibika, kama serikali tutatengeneza. Kule barabara zimekatika, tutatengeneza, kwa sababu tunataka hii mvua tukiikumbuka hapo mbeleni, ikuwe tunaikumbuka kama baraka. Tau nĩwatavya asyai kana masukulu nĩmovingũwa mĩtũkĩ na vala ene ianda kĩvathũkany'o mũveanĩ ũũ wa kĩsomo maendee na kũneenany'a na maovisaa ma ũvandĩlĩku wa nzeve no kenda kũnengane lĩngĩlĩa ĩũlũ wa mbua ĩla ĩendee na kua. And I also want to assure Kenyans, Rais ametangaza juzi maneno ya mashule, kwanza tusifungue Monday. Na ni kwa sababu maisha ya mtoto iko na umuhimu hata kuliko elimu. Lakini I want also to assure the Kenyan people, hatutafunga shule kwa umbali sana ama kwa urefu. Rais ameagiza kama ni elimu, wizara ya elimu wakuwe wakijadiliana na zile wizara ambazo zinaangalia maneno ya hali ya anga. And I want to assure the Kenyan parents, haitakaa muda mrefu sana kama mashule imefungwa. Vile tutapata nafuu kidogo hivi, mashule ifunguliwe, kwa sababu pia elimu ni ya umuhimu kwa maisha ya watoto wa Kenya. Kavindanĩ kaa nake mũyũmbe wa Mwingi West Charles Ngusa Nguna nake nĩwakũlya silikalĩ yĩkĩĩthye nĩyaĩva mĩsyĩ ya andũ ala manaisye mathayũ moo mbanganĩ ya mbomu ya Elwak kauntinĩ ya Mandera, o ĩngĩ kũĩva ndĩvi sya ala me masivitalĩnĩ. Ũu wĩoka ĩtina wa ene nthĩ thanthatũ kuma kĩsionĩ kya Mwingi kwasya mathayũ kumana na mbanga ĩĩ. O ta ũu nĩwaendeea na kũsukumĩa silikalĩ yĩkĩĩthye lelũ wa kuma Kibwezi kũi Kitui mũvaka Mbondonĩ, na ũla wakwamie kĩsionĩ kya Kwasiko yĩkĩĩthye nĩwaminwa kavindanĩ kaa ũmatha ene nthĩ kũkwatana na ndongoi kĩvathũkany'o no kenda kũmathũkũma. And I've been following the Minister of Interior. We are going to coordinate. Kindly help us to compensate the victims. Already two people lost lives and others are being treated at Kenyatta National Hospital. We would like to ask the government for the same, so that they can be compensated, and at the same time, we will be able to waive the bill for those victims. Nikikupatia nafasi. Kũripotea vilingi wa maũvoo kuma vaa kanisanĩ wa Katoliki wa Kwelũ, wodinĩ ya Kĩome Thana, Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui, nĩ Lina Mũsangi.